Unidade seguransa hanesan PNTL, ne'ebé ohin iha ne'e asegura másimu tebetebes. I apoiu mós husi portavós sira ne'ebé lidera manifestasaun ida-ne'e husi universidade hanesan UNTL, husi Universidade de Dili, husi UNPAZ, no mós universidade sira seluk. Portavós sira mós kontrola maka'as sira-nia membru sira atu labele sai husi marka ka desizaun 100 metros. Viva povu Maubere! Viva! Viva povu Maubere! Viva! Abaixo corruptor! Abaixo! Ne'e husi Universidade de Dili, ka UNDIL. Di'ak, iha arredores UNTL, ne'ebé ne'e jeografikamente besik mós ba Parlamentu Nasionál, ita haree distánsia besik loos. I ita haree katak iha ne'e seguransa sira apoiu másimu tebetebes asegura. I konjuntura movimentu boot sira mai husi universidade, para depois nafatin hakilar ho prinsípiu ne'ebé sira hakerek iha sira-nia surat-tahan sira no hakerek mós sira-nia banner ne'ebé lori hodi hatete katak luta kontra polítika Parlamentu Nasionál sosa kareta foun. Husi negosiante progresiva sira seidauk to'o iha ne'e. Tuir informasaun katak sira mós oras ne'e daudaun sira mobiliza hela malu atu to'o mós iha ne'e. I kompostu mós husi ne'e iha demonstrasaun ida-ne'e, apoiu mós husi sira senior, sosiedade sivíl. Ya. Ida-ne'e husi Universidade UNITAL. UNITAL sira mak ne'e. Ohin aprezenta portavós sira Universidade Dili, Universidade Timor Lorosa'e, husi UNPAZ. Tanba ne'e mak sira ho entuziazmu hakilar, maski loron manas, nafatin sira konta ho prinsípiu kontra polítika Parlamentu Nasionál ne'ebé sosa kareta Prado. Tommy, Tommy, Tommy. Sira mai, UNPAZ mai. UNPAZ mai, no. Autoridade Seguransa PNTL langsung bele lori sira fila ba sira-nia fatin ne'ebé tuir. Anarkizmu ne'e étika. Jornalista ne'e imi sees tiha para ne'e ne'e, lae, ita kontrola rasik ona. Imi bate kotuk, bate kotuk. Província Lae.